Iridoan 46 anyos na parasira makalis na pagbabadilon kan sa iya mansanang tiyuon sa sitio Talisay Barangay Pasiagon, Placer Masbate, Kasuudma. Susog sa impormasyon mantang nakikiinuman ang biktima sa iyang mga kabarkada, basang nasa nasubuot na kapagtaraman biktima na ipapabadil niya ang sa iyang tiyuon. Alagad inisubuot ang namati kan tiyuon kan biktima. Asin kuminuwa nin badil, digdi na pinagbabadilan biktima na pirang metro sana ang rayo sa sospek. Ang pagkasabi ng biktima, may pa ipapatay gan ikayo. Mabuti ba ipapatay ka uncle mo gana tiyuhin niya. Tapos po noon, tumakbo na po yung biktima tapos nadapa tapos hindi na po sinundan ng suspect, pinabayaan na po. Nagsapo nin tama sa walang bitis ang biktima, natulos man na idinalagan sa Placer Rural Health Unit asin Pigbalyo sa Masbate Provincial Hospital. Binisto ang biktima na si Rayland Salodes, residente kan nasambit na lugar, asin ang sospek binistong si Aner Edem, 53 anyos, asin residente kan Barangay Ginawayan, Placer Masbate. Pagka nagiinuman po, yung ilagay po sa tulak bakuman po sa payo, tapos tamang inom lang po para hindi po tayo makalimot sa mga ginagawa natin. Kahit nakainom pa, nasa nasa tamang pag-iisip pa rin po. Yung tamang pagsasaya lang po. Dahil bukas may trabaho pa sila, mananagat po baya ng mga trabaho. Para patuloy pa rin nila magampanan yung trabaho nila po. Na-recover man sa posisyon kan sospek ang sarong 38 caliber revolver na kargado pa nin 4 na bala. Sa pagresponde kan otoridad, tulos man na pigsumitir kan sospek ang sa iyang sadiri. Kasong frustrated murder ang kakahampangon kan sospek. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda.